Yes. Halo warga Mojokerto. Kita ada demo car audio di Raden Wijaya nih. Jadi ini adalah demo kita pakai Android Studio dan speaker freeway, power ampli 1 channel dan pakai supply yang berubah strum dari 22 ke 12 volt buat muter-muter lagu-lagu yang lama. Jadi kalian yang pengen lihat demo silakan merapat ke workshop kita akan audio, film dan program mobil. Sebenarnya ada Fox, air mineral dari D mineral. Jiwamu jadi itu ya teman-teman yang bisa saya sampaikan. Bagi kalian yang mau upgrade audio silahkan merapat ke workshop kita. Kita ada demonya, bisa coba dulu seperti apa suaranya.